alemin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın biz kulları, alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmeti olarak bizim şefkat ve merhamet göstermememiz düşünülemez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kedinin necis olmadığı, kedinin de insan gibi bir konumda olduğu, hatta konuyla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kedi insan gibidir, kedinin yediği artıktan yenir, içtiğinden içilir buyurmakta. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest alırken kedinin bir tanesi geliyor su içmek için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest alacağı o tastaki suyu kediye ikram ediyor. Kedi suyu içtikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynen abdeste kaldığı yerden devam ediyor. Ebu Hureyre aslında farklı isimle bilinen bir zat. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kedilere olan düşkünlüğü, muhabbeti ve merhameti sebebiyle, ki bir gün böyle elbisesinin içerisinde hareketlerin olduğunu görüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki bu nedir? O zat da diyor ki efendim kedi. Bir yavru kedi çıkartıyor elbisesinin içinden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre kedicik babası diyor ve Ebu Hureyre ismiyle bilinir hale geliyor. Kedicik babası olarak. Allah Azze ve Celle bunları bize zimmetlemiş. Ey kulum, sen akıl ve mantık sahibi bir insansın. Bunlarsa şefkat ve merhamete muhtaç, içgüdüleriyle hareket eden canlılar. Dolayısıyla ey kulum, ben bu canlıyı sana zimmetliyorum. Sadece hayvan olarak da görmeyin. İslam'da bitkiye karşı da şefkat ve merhamet vardır. Cenab-ı Hak yarattığı insana bir hedef koyuyor. Diyor ki kulum, sana cennet ve cemalim var. İyi bir kul olursa, iyi bir kul olmak aslında Kur'ani bir hayat yaşamak. Kur'ani bir hayat yaşamak da rahmet ve merhamet merkezli. Çünkü Kur'an insanı insan eder. Kur'an insanı adam eder. Kur'an insanı cennetlik eder. Kur'ani bir hayattan, Kur'ani bir yaşantının dışına çıktığımızda aslında rahmet ve merhametin dışına çıktığımızda fark etmekteyiz. Böyle oynayacaksın.